Shaaha mwenda okuhitsya shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe aha TV West. Nehinda. Ori TV West nakwakira omu makuru agacencire amaziina ni Mbabazi Charity kandi ne Lois Gava. Erizooba n'orwamukaaga ebiro ni 14 by'okwakashatu 2026 kandi eshaaha n'eibiri ez'omwebazyo. Nitwija kuhitsyaho amakuru agacencire omu bwijwire ku turaheze kuhitsyaho ebiija aha mutwe otakaruga aha TV West. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Red Star Wine, the taste that lasts neekorwa aba Seaguard Investment Limited kandi neeshangwa omu maduuka goona omu ihanga. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Rose Foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beauty. Omu gacencwire ekiro eki, omwana w'emyaka ena omazire ebiro bina abuzire yaashangwa afiire omuri Kagadi. Omurambo twashanga omwana agwire omu bidiba by'omusenyi. Abapooriisi bashatu abataire omuntu omu mbuga z'ekanisa omuri Kisoro baakwatwa. I'm confirming the arrest of one of our own. Abakozire kurungi ebibuuzo bya siniya ya mukaaga nibagumizamu okujaguza. I got 19 points from Math, Economics and. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Red Star Wine, the taste that lasts neekorwa aba Seaguard Investment Limited kandi neeshangwa omu maduuka goona omu ihanga. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Rose Foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beauty. Mbabazi Charity na na Loisa Gava aga n'amakuru agacencwire omu bwijwire. Abatuura ba Nakulabye Cell omu tauni kanso ya Kagadi baagwerwa akagwe bwanyima y'okushanga omwana otwire abuzire okumara ebiro bina afiire kandi omutumbi gwe gunagirwe omu kidiba. Omwana ogu akabura orwakabiri esande egi kandi abantu batwire bari omu muhigo gw'okumuronda okuhitsya obu bamushanzire afiire kasheeshe k'erizooba. Kabakagwe omu tauni kanso ya Kagadi bwanyima y'okushanga Josephat Twinamatsiko ow'emyaka ena owaabuzire Orwakabiri esande egi aitsirwe kandi omutumbi gwe gunagirwe omu kidiba haihi n'eishomero rya Ebenezer Nursery and Primary School. Omwana ogu akabura arikuruga ah'eishomero rya Ebenezer Nursery and Primary School omu tauni ya Kagadi arikuza omuka omu tauni kanso. Omwana onu akabura kyakabiri, twatandika nituseera ekiro eki kyakabiri na hiine beitu omusango yoona tukahika nitumuseera tamurore. Kyakasatu twasiiba nituseera twatekaho ebirangara ebya WhatsApp na buri media yoona then kyakana kyakana twasorooza abataka twaseera omwana yabura. Kwonka twamubona atari omwomeezi akozire ki? Afiire. afiire agwire omu maizi. Omwana n'owa munywani wangye nikwo turikutandika mu bizinesi so n'okushasha kw'amaani ndateerera abaine amashomero babaase kuba n'oburinzi buramara ahabw'okuba itwe nk'abazaire twerarikiriire kandi twerarikiriire munonga. George Kibirango, mukuru w'entebe y'okubanza ahabwa Nakulabye Cell yaajumirira ekikorwa eki. Hanyuma nyateekaho ebirango nyowe nk'omwebembezi kurora nti abantu boona baija omu bwingi kandi baatuyamba twaserra omwana omurambo twasanga omwana agwire omu bidiba by'omusenyi kandi afiire. Ebidiba ebi birimirwe bikalimwa ira muno. Nikijumiira muno ahabw'okuba omwana ogu abaire akyaija kutugasira muno. Ninteerera abantu abaine emitima nk'eyo bagikangye amananu genyini. Era abantu abakora ebintu nka binu basaine begarukemu. Singa ebaire accident mobile yayenagamu kibi muno tukusasa muno baitu kandi singa haba haroho nk'omuntu wena owakikozire ayegarukemu muno. Magezi F. Ibrahim ori mukuru w'akakiiko ka Inter-Religious Council omu disiturikiti ya Kagadi yaagira ngu abantu bahwiremu ensha nikyo kireetsire ebikorwa nk'ebi byayeyongyera. Habwokuba obu okusanga titukakengera exactly ekizibu kikuruga nkaha coz omwana w'emyaka ena kumunaga mu kisaaru omwana okamwita oti obu okuba oine ensonga n'abazaire b'omwana oba oine ensonga n'eisomero wakwizire mwikara mu sortinga issues because omwana atakusafaringira bwerere omwana innocent future y'omwana efwire abazaire bafiirwe omwana waabo omwana bamulesere kusoma isomero. Itwe nka bazaire aba Nakulabye tukusaasa muno habw'omwana waitu habwokuba naitwe tuli bazaire tukukwatwaho. Ninsaba omuzaire waitu ogume ogume Baibuli egambire Ruhanga niwe ateeka akaani waiha. Pooriisi ya Kagadi yaatwara omutumbi gw'omwana ogwo omu kabafu ah'eirwariro okukyeberwa. Omuntu omwe owamanywa nka John Tugume ow'emyaka 30, omutuura wa Kanyegaramire Ward omu tauni kanso ya Kyenzigye yakwatwa okuhwera pooriisi omu kucondooza bwanyima y'okugambwa kuba yateereire abazaire b'omwana ogu arikubashaba miriyoni emwe ngu amubagarurire. Gashakwa Thomas Tumwebaze. Ago n'amakuru mabi munonga. Pooriisi omuri Kisoro ekwatsire abapooriisi bashatu abarikuteekateekwaho okuba baitsire omuntu omuri Fafurizo omu gombora eya Nyarubuye omu disiturikiti ya Kisoro. Abakwatsirwe ni Pooriisi Constable Okedu Muhammad ow'emyaka 25, Corporal Patson Niyonzima na Gerard Abisinguza abarikugambwa kuba bateire amasasi garikurenga 15 bakaita Hassan Mwijukye omu mbuga y'ekanisa ya Gasave Pentecostal Church. Ekikorwa eki kikaba aha ruguudo nyigyendwa kuruga Kisoro kuza Bunagana omu kyaro kya Gasave omu gomborora ya Nyakinama. We are still investigating. But is it true he was from outside Kisoro district, the one who shot? Yeah, he's a police officer from Ntungamo. The police officer from Ntungamo, he even reported his presence at hours at the counter. Before heading to the scene, he reported at the counter. He reported his presence that is in the district for an operation. Obwitsi obu nibugambwa kuba bwabaireho ebiro 12 Okwakashatu 2026. Tell you is that I'm confirming the arrest of one of our own who is allegedly involved in the, in the shooting. He's in custody to help us in our investigations. Tekereza ngo njye nari nzi ngo mu mateka nari nzi ngo wenda hari umuntu akoze umusango barazaga bakamenyesha abo mu rugo bakamenyesha bakamenyesha ubuyobozi bwo mu cyaro ndetse bukabafasha gushakisha umuntu. So njye utekereza ngo niba yarari umujura wenda hari wenda kibabaye cyabaraje bakareba chairman bakareba nabo mu cyaro ndetse bakaba bamushakisha kuko nukuvuga uti ngo kuko bari bamuzi bari kumushakisha bakamubona bakamufata ariko batamwishe. Ishe w'omugyenzi naagira ngu akahurira amasasi nikwo kuza kureeba ekyabaireho kandi akashanga omutabani naaratsya. Yarasomye asomera n'omufumbira agera mu kyagatatu avuye ino agaruka Nyabushozi aho twabaga arasoma agera mu agera agera mu cya mu cyamushanju ku yagira mu cyamushanju yaza omu busirikare bwa security yabukora yaburugamo gye ku yarebire sente zitakwija gye yaza omu bwa boda yatandika obwa boda piki akavuga akavuga piki z'abantu nka bana ataine ataine musango ogu arakozire omuri ezo piki. Kuhitsya nyamwabazyo obu abo baija abu ntarikumanya bakaija bakamwita. Baraje ngi ngu waje ryari ngu naje urwa mukaga nko ndi gusubirayo ati ndavuze ati ntanagiye ntakoze iki ntaje kukwakura turaganira byose naye Hasani mugomba ati bariyo data ariyo nginga yarakomeye ngenge ubwo niho hageze igihe ngo Joviya ngo ndagiye naje gusubira ngo ejo ndi gukora iki ndi gusubira ku kazi aho nakoraga naje n'ipiki ubwo yageze igihe umwana Mike aza atsimba ipiki akora iki agaruka ino icagiye kuntangaza kikamuraho amani habaye ejo isaha arindwi bantese unguze ikibanga iki umusaza wange akoze iki ngarapfe bamwicishije iki amasasi. Mukuru w'ekyaro kya Gesava aho eihano eri ribaire ajumiriire ekikorwa eki. Nabonye muri make w'umusirikare yambaye uniform ya kaki, hanyuma uko bamaze kubikora gutyo n'ipiki barayifata barayijana, ubwo hanyuma dukora ikindi cyo gutabaranya n'abaturage bamaze kuza, umurambo urushakamiriza ukuntu twakora iki kugwava mu mwanya. Icyo cya polisi kwitoga umwana kumurasha aha bwanjye tikikire bakozire ncobe munonga ahabw'eshonga omuntu yakunga watarabasa kumukwata tashemere kwita so polisi icyo yakozire tikikire nta kikiri mu mateka. Gashakwa Keita tuzarirwe. Webareke tatuzarirwe omuri Kisoro omuri Lyantonde aba Ian College abeegi basinjira higuru kandi aitwagirayo twashanga okushemererwa kuriya higuru obwo abazaire abashomesa n'abeegi barikujaguza ahabw'obusinguzi obu. Mukuru wa Ian College Lyantonde najyanga okutaho omutima bw'abeegi n'abashomesa nibyo bahikiisa obusinguzi obu. Ogundi murundi twine amashemererwa mingi munonga kureeba ngu again nituhisya abaana kurungi munonga abaana kukora points nyingi points 18 17 16 kushanga buri mwana weena aine points ezikubaasa kumutwara omu university eyarikwenda 2 principal passes and above. Abaana baingi boona baine principles ishatu meaning that omwana naza kukora course eyarikwenda kurugirira combination eyakozire. We are so happy for our teachers because they did a lot to perform better than the previous years. So I managed to score 16 points on a combination of math, stroke, sub ICT. Abazire n'abashomesa bakozire cyangwa mu kushuganisa obwegyesa ishomero eri nabo basimirwa omu muringo gw'omutaano. I thank God so much that I managed to perform 17 points. It was the Lord's mercy, the assistance of my teachers and parents. I thank my teachers so much. Ndi musanyufu nnyo for the results. For sure God has been with us. I have 18 points with PEM. I thank my teachers, my friends, my parents. I'm really happy. Babanda abatura nibaraburwa kumaraho ibura ry'emirimo barikurabira omu by'obwegyese. Hariho abaana abazaire abakushomesa abaana baabo bakabakumya omu siniya ya kaana, abamwe bakabahingira, abamwe bakabagira ngu mushutame ahansi, mushutame omuka, mugume omuka. Ekyo ekintu tikirungi ahakuba ha siniya ya kana kandi nabwe otagarukire okagira institution ayi wamutamu nikiba kitaboniire ahakuba nootamu ha mwoga gwona. To thank God for the performance generally as a school and I in person. I scored 16 points in head. I was doing history, economics, and divinity. Amakuru agashakwa Sandeke William. Webale Sandeke William. Amashomero agabona abashome omu district ya Shema gagarukire gashataguza ebigezo bya siniya ya mukaga. Amingi giine abeegi abaine obubonero 20 omu mashomo aga sayansi. Twahika St Charles Ruhanga High School Kashekuru omuri Kitagata Shema kandi twashanga nibeshongora neera neera bwanyuma y'okwihaho omwegi w'obubonero 20 20. Makumyabiri tuzorobe kuzihayo buri mwaka n'ogu mwaka tuzihireyo kemihakomanje miriyana zituhireyo kandi nituteekateeka ngu egi ni inspiration eyakuteeka omu baana abamukuratiire. Alex Mutungi mukuru w'ishomero rya St Charles Ruhanga High School Kashekuro yatugambira oku behiireyo guma nibasinga district yoona buri mwaka. Nk'oku tutuye nitukora tutukuza kuremuura Nituza kugumizamu nitukorera kimwe reero St Charles Lwanga High School Kashekulu egumizemu ebe academic hub ya region. Omwegi osingire aihireyo obubonero 20 ahari 20 kandi yaakuratwa obubonero 19. Tuyambire kukora ezi points n'ahabwa head teacher, administration, head teacher, deputies, abashomesa bariyo nibafayo batushomesa gye. Nakora 19 points in PMICT. Ninsiima munonga Mukama ahabw'okundinda kandi nkamara gye. Ekindi eki nkusiima munonga the counselling. Ninsiima Ruhanga ahabw'okugira ngu eki nakitunga ngaruka nsiima administration yaitu ebaire nefayo ekatuheereza buri kimwe ekaronda abashomesa boona ab'okukora ngu bamazireyo. Omugandi ahari Kitagata Secondary School ei baakubize Science Academic Hub ahabw'okukora gye omu mashomo ga Science osingire aine obubonero 20 ahari 20. Ihanga ryebembirwe headteacher waitu akufayo akatukuratira akatumanya aketegyereza ekitukwenda nari ekitushobeire akandi akakitereeza omu bwire bwakyo omu bwira kandi tukagumizamu nitushoma gye omu mbeera eboniire. Eri biri omu maisho mukuru w'eishomero rya Kitagata Secondary School araganiise okugumizamu nibata amaani omu kuhikisa abeegi. Ahakuba twine abaana abaine points 20, 19, 18, 17, 15 kandi okukira munonga omu sciences. Combination ei bakozire munonga BCM neija kukora emirimo y'eby'obushaho. Kitagata Secondary School neemanya ahabw'okukora kurungi omu mashomo ga sayansi. Ebizaamu obwire obwingi tikushoma kwonka, kwonka emicwe. Emicwe nitugyebembeza munonga kandi ahabw'okukuratira emicwe erikugyendera aha kushaba buri Sande noteekwa kushaba oyebembeze Ruhanga kandi kireetera omwana yaagira omutima gutebeekaine. Twashuuma omuri Sheema Municipality ahari Kibingo Girls Secondary School ahi twashanga abaana b'abaishiki babihingirire oburo n'omugusha kandi osingire aine obubonero 19 ahari 20 omu mashomo ga sayansi. Abaishiki baitu bakozire gye. Twine abaishiki babiri baine 19, omwe abaire aine BCM, ondiijo aine ME, Mathematics, Economics and Entrepreneurship. Ekikwataine n'okutendeka omwana w'omwishiki akaba omukazi w'omugasho, Kibingo Girls ekwitse akati. Abaishiki baitu nitubatraininga kugira emicwe mirungi. They are very obedient, well disciplined kandi n'abashomesa bari committed. Staff yoona whether teaching or non-teaching staff, they are committed to ensure that the girl child that you entrust us with here is taken good care of. Twagambaho n'abakozire kurungi omu bibuuzo ebi. So grateful for the Lord, for it was really not an easy road. It was so tough, but He really guided us. I got 19 points from math, economics, and ICT. I'm so grateful to God for the ceaseless support of our teachers, our parents. I'm so grateful. Amakuru aga Shaka Michael atwakiire. Webale Michael atwakiire kandi abeegi omukurikira ebizaamu. Nitwija kuhuumuraho nitugarukana amakuru agarikukurataho. Kurataho nigakuhikibwaho. Movit All Day Toothpaste meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. Agarikukurataho abantu 2900 omuri Bunyoro bakashangwa n'akakooko ka siriimu omu mwaka gw'e2025. Twinemu n'abantu baingi abarikukwatwa akakooko ka siriimu buri mwaka. Agarikukurataho gaba nigakuhikibwaho. Movit All Day Toothpaste meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. Are you in panic or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Manager ogitwa wagitwa, konka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire. DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Twikiriza ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe mpa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Otwire oine ekyetengo ky'okushoma obunaasi, obuzaarisa, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, eishomero eririkushomesa obunaasi, obuzaarisa aha rurengo rwa saatifiketi, Diploma in Nursing and Midwifery, niriza kukuhwera. Eishomero eri nirishangwa Kakiika omuri Kyamugoranyi ahari Mbarara Community Hospital. Ija oyetungire obukugu. Okuhandiika abeegi abasya kuriyo nikugyenda omu maisho aha ishomero. Okumanya birakiraho, teera nooti 7 8 7 50 24 6 ogambe na purinsipo. Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, Improving Community Health. Ekiro kikuru eki yetungire Altar Wine ya Saint Peters. Saint Peters Altar Wine ekozirwe omu mizaabibu yonka kandi etebeekanisiibwe kurungi kukozesibwa omu maramizo. Saint Peters Altar Wine n'ey'omutindo murungi kandi ekozirwe ahabwawe naanye. Saint Peters Altar Wine neekorwa aba Red Star Wines kandi neeshangwa omu maduuka goona omu ihanga ryona. Okumanya ebirikukiraho, teera 0 7 6 6 0 4 4 5 narishi 0 7 7 2 6 7 5 4 4 1. At Finns Medical University, we offer online postgraduate diploma in medical education, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBCHB, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Technology, among others, Diploma in Clinical Medicine and Community Health, Diploma in Medical Laboratory Technology, among others, and certificate programs. Finns Medical University, a chartered medical university in East Africa and is located in Fort Portal. Apply now for the March or July August intakes. Visit our offices or apply online on our website or contact us for details. Finns Medical University, saving lives, our passion. Eki nikyo ky'okunywa, eki nikyo ky'okunywa. Haza mwana bategyereize obundi obundi. Kwonka mwami mazima ori aha nonywa bariyo bategyereize omu mbaga nomanya ngu eshaaha zahikire wansiga omu motoka eriyo nenyusa iwe waija aha kunywa. Mukyara hunama, hunama, otatiina. Ndenda ngu baije bakuroze haku nandanywa, ohurire ekyatuma naguma hanu. Oija okamufundurira akahurire. Kwonka mwana teerera chairman w'embaga atwongyezeyo nangwa nk'eshaaha emwe itwe tube turiyo nitunywa diplomat akantu kakanuzire Ruhanga wangye. Okanyiha bambi mukyara, naaba ngiine dipolomati, ebindi ebyayenda birekye bigyende, naaba ngiine nintereera. Neekorwa aba Diplomat Herbal and Liquor Limited. Ekozirwe omu mugusha, entangawuzi, enanasi, obwoki. Ehamiibwe aba UNBS. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukinda abantu baingi, abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Hays Recruitment niyo kampuni esingire ezindi zoona omu Africa okuheereza emirimo ey'obujunaanizibwa. Omwaka ogu tuherize okwehandiikisa n'okwabusha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, 0 7 4 1 2 3 4 5 6 nainga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5. In this sacred month of Ramadan, we reflect, we pray, we give, and we rest. As you observe Suhoor and stand in Taraweh, may your nights be filled with Sakina, your duas be accepted, and your heart overflow with shukr. Let resting on rose foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beautiful dreams. Tumu Medical. Medical Institute erashangwa omuri Rugongo, Karungu Buhweju District barakira abeegi aboojo n'abaishiki okwija kushoma satifikeeti y'obunaasi, Nursing, satifikeeti y'obuzaalisa, Midwifery, Diploma y'obunaasi Extension, Diploma y'obuzaalisa Extension. Eitendekero rihandiisibwe mu bwijwire omu Ministry y'eby'obwegyese n'emizaano kandi ryine na centre number okuruga mu UNIMEB. Eitendekero ryine entandisa bw'obuheereza obu, Skills Lab eijwire eby'okushomeraho, abashomesa batendekirwe gye, library eijwire ebitabo, intaneti na Wi-Fi ya busha bw'abeegi na staff, eigwariro ry'okuragurira abeegi baagwara, entambura ya busha bw'abeegi baaba barahuumura na baaba barahuumuruka, ebyokurya biri fureshi kuruga mu faamu z'eitendekero. Abeegi boona baratunga oburaaro bwa busha. Omwanya ni muhango kandi gweherereire ahabw'abeegi kushoma kurungi. Abeegi abarashoma saatifiketi barishashura siringi miriyoni emwe n'emitwaro 50, aba dipuloma siringi miriyoni emwe n'emitwaro ena. Okumanya ebirakiraho, teera noti 7 57 73 11. Excellent innovation and diversity in health. Korukayo mukahumura omuganda amakuru omu bibuzo bya siniya ya mukaaga ebishohozibwe nyomwebazyo Kinoni High School omu Rwampara district babisingiire ahaiguru. Twahika ahari Kinoni High School omu tauni kanso ya Kinoni omuri Rwampara district kandi twashanga abeegi n'abashomesa barikwesiima ahabw'okukora gye ebigyezo bya siniya ya mukaaga. Abeegi babiri bihireyo obubonero 20. Nkozire Biology, Chemistry na Maths nkatwaramu points 22 kandi nimba nshemereirwe munonga ahabw'eki eki nahikaho. Ninteekateeka okushoma Medicine and Surgery kandi ninyebaza Kinoni High School staff. Palm stroke ICT Kinoni High School nakora points 20 AAAA. Mazima nimpurira nshemereirwe munonga kandi ninsiima head teacher Frank ahabw'omurimo gw'amaani ogu yakozire na za dress ezi yaabaire naatuha. Abeegi 170 abaashutamiire ebigyezo ebi boona baizire bahikire kurungi. A-Level Campus abaana nibakora gye kandi ku bakuheza directly bashuuma omu A-Level Campus. Nituba traininga bakora gye kandi bafuna combinations nungi especially eza sciences. A-Level tukasitamisa abaana 170, abaana bakozire gye munonga, abaana 170 boona nibakwalifayinga kuza aha tertiary institutions zoona omu ihanga. Dayirekita John Muhumuza asiimire abazaire ahabw'okubesiga bakabaha abeegi n'okushashura ebishare by'eishomero omu bwire. Ahabw'okuba abaana aba twakubaire nibahika nk'oku bahikire, abazaire batatairemu maani bakaha fiizi omu bwire kandi bakakuratira kureba abaana baabo oku bakukora. Ekyo ninkibeebaza. Kinoni High School ehikize emyaka 25 omu buheereza kandi ni rimwe omu mashomero agarikukora kurungi omuri Burengyerwa-izooba. Gashakwa Christopher ahimbisibwe. Amashomero ga boona abashomi omu disiturikiti ya Bushenyi gagarukire gaakora kurungi waagyeragyeranisa n'ag'abantu buntu. Omu by'ekyamukaaga, aba babihikiire ahaiguru kandi bainemu abaine obubonero 19. Twahika ahari Kyizooba Girls Secondary School omu gomborora ya Kyizooba omuri Bushenyi District kandi twashanga abaana b'abaishiki ebigyezo bakabinywa nk'amaizi baine n'oine obubonero 19. Unto him that should our candles excel, we shall come back in this very place and give glory unto him. Let us appreciate him. Praise the Lord. He has been faithful and that is how he is. Shall we appreciate him the more? Dokita Catherine Nuwagira, mukuru w'eishomero eri araganiise ngu nibaija kuguma nibakora kurungi Mukama ari omuhwezi waabo. Ahabwa performance yitu y'abaana ba A-level, abaana bakozire gye munonga. Tukashutamisa abaana 170 omu senior six omwaka ogwahweire, boona baiza bahikire, boona baine three principal passes kandi okukirayo abaana bahikire sciences. Dokita Catherine naagira ngu naayenda omwana w'omwishiki wa Kyizooba ku araarugyeyo abe naabaasa kuhayahayana n'oherize yunivasite omu myoga etari emwe n'emwe. N'amazima nitubashomesa ebya buriijo eby'omu kilaasi naki, kwonka tutaho n'amaani maingi kugira ngu omwana yaaruga aha, n'obu yaakuba amazire siniya fo nainga siniya sikisi nk'egi, naabaasa kubaasa kwekozesa kugira ngu tuba tumutairemu skills. Twine skills ez'okuteeka, eza ICT na n'ebindi byona ebi turikuba nitubaheereza emyoga. I have been offering PEM stroke ICT at Kizooba Girls last year. I've made it to 19. Really, I thank God. I thank the school for the chances, for the better education they have given to us. Offering BCM stroke ICT, I managed to get 19. Thanks goes to the headmistress. Omugandi kuruga Igara West, Nyabubare Secondary School omu gomborora ya Nyabubare baine omwegi oihireyo obubonero 20 omu combination ya PCM stroke ICT. Ninza kusiima abashomesa abashomesa abanshomiise boona omu nshonda zoona. Ngaruke nsiime na administration kutukunda ahabw'okuba omu kushoma kwangye tihaine eki mbaire nimburwa. Bakuru b'eishomero rya Nyabubare Secondary School nibagira ngu nibwo baatandika ngu ahabw'okuba ahi bakuza batandikire kuranzyayo. Baremba kwikiriza abashomesa babatairemu amaani baabashomesa mbwenu nikyo kibareeteire performance egyo yaaba nungi munonga. So ninsiima abashomesa, nsiima na n'abazaire baabo kubasapotinga. N'ebintu ebi turikukoresa coz we have a well stocked library, a well stocked laboratory and we have committed staff who are handling the science subjects and the administration is supportive. Rosius Asiimwe, mukuru w'eishomero eri, naagira ngu nibenda amashomero ga gavumenti goona geegyere ahari Nyabubare omu kintu ky'emicwe n'okukoresa emikono. Mbwenu waija Nyabubare tihariho eki orikubaasa kumisinga kyona. Gashakwa Mike Atwakiire. Webare Michael Atwakiire. Abeegi nibashabwa okwebembeza Mukama n'okuba abacureezi kibahwere okuhangura omu mishomo yaabo. Ebi byagambwa Rev. Venerable Dokita Abaho Thompson obu yaaba ayebembeire okushaba kw'omutaano ahari Isingiro Secondary School. Omu kushaba kw'omutaano aha ishomero rya Isingiro Secondary School, abeegi baashaba okwebembeza Mukama n'okuba abacureezi omu mishomo yaabo. has taken place. There is a lot that has transpired in our families, in the families of our OBs, senior 4 and senior 6, previous year, the candidates of last year. But the Lord was very faithful. He saw us through the year. Theme yitu eri Reawakening the Sleeping Giant. Ishomero eri ni giant kwonka arikenda kubyamamu kakye n'ekicuncu nikishaka kibyama kwonka wakiimutsya nikikurya. So mbwenu ei tubiimukiize the sleeping giants they are now the real giants. Arikuhayo obutumwa bwe, Achidiikoni wa Kabingo, Rev. Venerable Dokita Abaho Thompson yagira ngu abeegi obutakora kurungi omu mashomero n'obutamanya Ruhanga. When we gather together in this hall and say thank you God and make everyone happy. There are so many people who were calling to find out how Isingiro performed. On social media, results were moving up and about. And also our results were also flying all over to see how Isingiro Secondary School performed. We cannot take it for granted, beloved. Once, yes, give, give the mighty hand clap to the Lord. Nitusiima Ruhanga ahabw'okutubaasisa kushomesa abaana aba kandi bakabaasa kuhika aha. Of course okuhika kw'abaana nikuruga omu bintu bingi, ekimwe n'abashomesa akabashomesa gye nimbasiima. Aba hoona baasiima Ruhanga ahabw'okusingura ebigyezo bya siniya ya mukaaga kandi bamwe aha beegi abakozire kurungi twagambaho nabo. Nkozire obubonero 16 omu BCM na ICT. Nikyo kirooto kyangye kwija kuba omusaho. Gashakwa Elly akiza. Reka tuhumireho nitugaruka n'agandi. Reka nkwanjurire Ibanda Secondary School. Ibanda Secondary School n'eishomero ry'aboojo eririkushangwa Kagongo Division, Ibanda Municipality. Riri aha musingi gw'ekereziya kandi niryebemberwa abanyadiini aba Brothers of Christian Instruction. Nitwebembeza okutiina Ruhanga, okuba gye kw'abeegi, eby'obwegyese ni kilaasi y'ahaiguru kandi omu by'emizaano tihaine orikutwingana. Nitusiima abazaire, abeegi, abeegyesa n'abeebembezi b'eishomero eri ahabw'okukora kurungi ebigyezo eby'eihanga buri mwaka okuhika aha rurengo rw'eihanga omu by'emizaano nka football, volleyball, chess na basketball kandi bakahika n'aha rurengo rwa East Africa omu bya debate. Nitusiima Old Boys ahabw'okukunda n'okuhagira eishomero bakatwombekyera ekishaayi ky'omurembe kandi nitubakiira ahabw'eby'emizaano yaabo erikuza kuhendera aha ishomero ebiro 21 Okwakashatu 2026. Turiyo nitutebeekanisa kujaguza emyaka nkaaga kwiha eishomero eri ritandika, ronki n'ebiro 14 by'Okwa. Omu Kwamukaaga 2026. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya Ekya katooki mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki katooki eine ekihama kyayo Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover neekorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezi emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura sukuuru fiizi z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fiizi. Obwe n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa okuhangura sukuuru vaani. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na van y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe, nyiga star emwe mukaga itaano star munaana noti hash ninga koresa MoMo app. Nooyenda ebiro bya nyentsya ebirungi ahabw'omwana waawe? Kinoni High School, erikushangwa aha ruguuto orwa Mbarara Kabale, nikyo kigarukwamu kyawe. Baine obwegyese obw'omutindo, baine O na A level omu mashomo aga Arts na Sciences. Enshomesa yaabo neeteebana na karicuramu ensya. Puroguraamu zaabo nizitebeekanisa abeegi okuhika kurungi ebibuuzo, n'okurengaho bakaba abasinguzi omu by'amagara aga bwanyima y'ekilaasi. Kinoni High School baine eibikiro ry'ebitabo, library, eijwire obwengye obw'okubutuura eby'okucondooza, abeegi okweshomera ahabwabo bonka, laboratory erikuhwera abeegi okuhangahanga ebisya n'emyoga. Abashomesa batendekirwe gye kandi behaireyo ahabw'obusinguzi bw'abeegi. Okuhandiika abeegi nikugyenda omu maisho. Kinoni High School neshangwa Rwampara aha ruguuto nyigyendwa orwa Mbarara Kabale haihi na Rwampara District Headquarters. Esimu, Noti mushanju noti ibiri, 81, 93, 13. Mummy, Yes? At school abalala baba ne Everyone crunching crunching. Nange ku mulimu nga nkola When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo shuwa. Ii, kati nange bampakingire Psalms. Honey omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Rwashamire Vocational Institute itendekyero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ninga shi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University, Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 51. Cooking all that makes food sweet. Tastes so good like mama's kiss. Sweet time masala, yeah. Stir gold is the oil you cooking oil for a tasty meal to live a healthy, happy life. Stir gold, refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil. Second best to a mother's love. Nkatandika na Igabu ndikuguzamu akasente kakye kakye, naheza naguzamu akasente kaingiho ka looni. Twikirizana nayombekamu enju ngigi mwena nimugireeba. Nakoramu n'ebindi bintu, nashomesa abaana. Nashomesa abaana ahabw'akasente ka looni ka UGAB. So niinyeta eminyeeto, abashaija, abakazi, mwije tweyombere omu UGAB, etuhe sente tubingye obworo. Igara Buhweju Tea Farmers Sacco, Igabu, eizire okukuhwera omu kutunguura entaasya yaawe. Shangye Butare, Kyamuhunga, Bushenyi District ninga omu mataagi g'eitaaga. Buhweju na Kanunka Branches omuri Buhweju District na Kagarama Branch omuri Kagarama Town Council, Ntungamo District. Teera nooti 786 nooti nooti 13 nooti 2. Kurukayo mukahumuro abebembezi aba Kitagata Financial Services Sacco Limited barangiriire oku batandikire ehururu y'okutandika kurinda eby'obuhangwa n'okurwanisa empindahinduka y'embeera y'ensi. Ebi bigambiirwe omu rukiiko rwa boona orwa Sacco ya Kitagata Financial Services Sacco orubaire ahari Asiimwe Gardens, Kitagata Sheema. Abeebembezi ba Sacco ya Kitagata Financial Services Limited barangiriire oku batandikire ehururu y'okurinda eby'obuhangwa n'okurwanisa empinduka y'ensi. Edgar Mukundane, Chairman wa Board ahabwa Kitagata Financial Services Sacco ayanjuriire ba memba oku Sacco ekozire 2025 n'ebi boorekyereire kukora eby'entunguuka ahabwa Sacco egi. Ebikwatiraine n'ebi turikwenda kukora omu kisanja eki ekisya, nitwenda kugrowinga portfolio, nitwenda kuimprovinga infrastructure, nitwenda kwongyera enamba zikaba nyingi, nitwenda kwongyera branches zikaba nyingi na munonga tukutagetinga amatawuni ninga urban centres. Orukiiko oru rwetabiremu abeebembezi batari bamwe na bamwe kandi bashabire ba memba okuba abeesigwa obutoosha. Twine challenge ei bakweta principal and agent problem kushanga nka staff yatandika kukiramu nyowe ndakirebire okashanga nka member wa bank egi nayeshengyereza loan manager ngu amuhereze amusaasire niiwe mukama we hati nomwesaasira mbwenu hati omupakasi wawe yaba mukama we. Mwaba mukiri bato, politics muziturekyere itwe abakuzire. Kandi nkanahabura, imwe muze kukora sente, time ku erihika noija kugira ki? Kuza omu politics nozishanga. Ninsiima Ruhanga ahabwa ei naakweta extraordinary performance ahabw'okuba banka egi nkashanga eri ahansi munonga eine portfolio ninga bizinesi ya biriyoni emwe n'ekicweka. Twatamu policies, twatamu amagezi goona, Ruhanga yaatukwasa, hati omu myaka ena turi aha biriyoni itaano. Edward Katende, mukuru wa Uganda Development Foundation niwe abaire ari omugyenyi mukuru kandi asiimire ba memba abarikwehayo okwebiikira. Ndaba abatereka babadde bangi so I must congratulate you on that journey. Singa kyendabye wano tukikola mu Uganda yonna, omunnayuganda ajja kuba ayina banka eyaffe nga tulina capital owaffe. Twine boda boda product, twine home improvement, abroad loan, twinemu agriculture loan, imwe ab'omwana abari okwe, twine esente z'omwana nyamwingi ahakuba now we give up to 200 million. Kitagata Finance eyambire ahakuba ekaba banka yaitu n'okutuyamba kandi nitubatorozamu sente. Ba members abakozirwe kurungi omwaka oguhweire barongwirwe. Gashakwa Abraham Muganzi. Webale Abraham Muganzi. Abeegi abakozire kurungi omu bibuuzo by'ekyamukaaga nibeyongyera kwija aha ofiisi eziitu aha omuri Boma okushemererwa naitwe. Abeegi 113,000 aha beegi 160,000 abashutamire nibo batungire obubonero bw'okubatwara omu matendekyero ag'ahaiguru. Abeegi aba abakozire kurungi nibeyongyera kujaguza obusinguzi bwabo kandi aba n'abazaire baabo nibeyongyera okuhika aha ofiisi za TV West okworeka amashemererwa gaabo. Nimpurira okushemererwa kwingi munonga ahabwa points ezi naabaasa kukora ezaba ziri 16 omu ishomero eriri okwo eriturikuba itwe nk'abaana Naitwe tukureba tukagaya tukagira tuti mbwenu nk'eri kwonka Ruhanga yaatuhitsya aha businguzi. Tushemererwa munonga munonga abaana baitu boona baakora gye, ab'ekyamukaaga beebembeirwe omwishiki w'omupanga orikumanywa nka Kereya owaakora points 16. Abandi boona baakora gye baine 3 principal passes kandi boona nibakwalifayinga kuza aha yunivasite. Naakora 19 points omu combination ya head from St Elizabeth Girls Secondary School. Mpurira nyine okushemererwa kwingi aha mutima. Portazio Musisi, omuzaire wa Patricia Asiimwe otungire obubonero 20 omu combination ya Hague okuruga ahari St Elizabeth kandi arikutunga school fees kuruga omu bwa buroka, yasiima Mukama omubaasiise okuhitsya omwana we aha rurengo oru. Kabaase kunshwaza nkaanye omuzaire, Waamufuna mpora, obaase kukwatakwata buri kimwe kyona, nkamushutamisa buri mbeera yoona, akabaasa kunkirizamu, akagyenda kukora eki arikukora 20 points. Nyowe nshemereirwe munonga, I'm feeling so happy because of the points I got and I got 20 points and thanks be to God. Obusinguzi nitubwekirira munonga Ruhanga. He has been our strong stronghold so much. The girls have performed very well. Abeegi bakozire gye munonga. Omwegi asingire aine 20 points. Omu bandi abakozire kurungi ni Gladys Karungi kuruga Bweranyangi Girls omuri Bushenyi ohaireyo obubonero 19. Nkozire 19, I was doing history, economics na literature. Ninsiima abazaire bangye ahabw'okunsapotinga na n'eishomero ryangye ahabw'okunshomesa gye nkakora gye. Abazaire be baasiima Mukama ohwereire omwana waabo okuhika kurungi. Nitwenda kusiima TV West. Omwana onu ku yanatandika kukora kurungi, akatandika P7 yaihayo omukaaga, TV West yamukavaringa. Yakora Senior 4 Kizooba Girls yaihayo 16, TV West yamukavaringa. Hati akozire Senior 6 Bweranyange Girls yaihayo 19, TV West yamukavaringa. Nitwenda kubasiima for that arrangement. Nka buriijo Enock Abegumana ogyerize kutunga obubonero 18 nobwo erabe eba etari expectation yangye kwonka Mukama anyambire nazo nzitungire so nekyo nikimusiimira. Nituza kwongyera kusiima Ruhanga ahabwa makisi nungi ezi twine kandi okutunga makisi ezi n'okubaho kwa Ruhanga. Gashakwa Aloysius Byamukama na Mike Atwakiire. Nitugaruka n'amakuru ag'eby'emizaano. Maama owulira otya? Mpulira essanyu lingi nnyo. Banange. Banange MTN neyanzizza. Taata w'omwana ogenda mugambako oba waali wano? Taliiwo. Ssente ze mbadde ngenda okusasula ku school fees z'omukulu zigenda kunnyambako okuweerera bato be abalala ababiri. MTN momo enkoledde kinene nga single mum, sirigyerabira obulamu bwange bwonna. Genda ku simu yo ng'osasula school fees, nyiga star 165 star 80 hash, sasula school fees ng'okozesa momo. School funds mu masomero tugenda zigaba, osobola okwewola, waliwo school fees loan, genda ofune looni oba tolinaawo ssente ozisasule mu bbanga mpola mpola obulamu butambule nga buli goona. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Mwami, waaza kurugaho oyegyekeho. Hoona amazima nyowe nkabanta, reeba omusiri gwangye oku gurikusha. Aga Ruhanga tihariho ki ntataire omu musiri gw'ebicoori ogu. Buri kiriisa kyona nkitairemu. Mururano akaba omu mwabazyo nyowe naabiba omu kasheeshe. Kwonka reeba omusiri gwa Mururano oreebe ogwangye. Nkakugambira ngu muka Kapere nandoga, kwonka waayanga. Hati waakireeba? Hati ebicoori nibyo biriyo nibikuteeza enduuru noiha abantu aha mirimo yaabo ahabw'ebicoori? Muka Kapere Mushangye naakukozesa ekigimusa kya Crop Champion. Tihariho muhingi omu Uganda omu arikweza atakakozesa ekigimusa kya Crop Champion. Omuhingi weena kozesa ekigimusa kya Crop Champion. Abashuubuzi mutushangye aha Joseph Farm Supplies aha Kings Plaza omu maisho ga Coopers Complex eduuka namba G1. Ekigimusa eki nikishangwa omu maduuka goona omu ihanga. Crop Champion, the farmer's best choice. Some things don't arrive, they've always been. You see, every day that I wake up, I am more than what you see. Not for a day, for all of time. We don't merely gaze outward, we birth new worlds. Until quietly, something shifts. We are the ones we've been waiting for. Seeing. Find your tribe. Recognizing. Speak each other's name in praise. Becoming. Every time I made a leap of faith, I jumped afraid. Moving from someday to now. Women are not honored in time, they are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. The privilege of a lifetime is being who you are. We are because she is, and because tomorrow they will be. There's a new way to keep your breath fresh all day. Introducing Movit All Day Toothpaste, meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. And the herbal delivers natural strength for healthy, confident smiles. Choose Movit All Day Toothpaste and enjoy freshness all day. Banya-Uganda mwetebeekanisize? Obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omu kazaano akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shiringi 2000 zonka. Otaruga omu bworo nabaasa kwanga kukwata, nabaasa kwanga kukwata. Halo! Halo, halo! Halo! Halo, halo! Yes, halo! Wasiiba ota sebo? Siibire sebo. Osiibire gye? Amaziina gaawe nibakweta oha? Amaziina nibanyeta Kapayi Steven. Kapayi Steven, noomanya owaakuteerera? Ego, n'owa Radio West Aha! Waaba ori aha TV? Noozaana akazaano Kyamuka na Sente? Buzima naakazaana edakiika egi ku noogamba naazaana. Are you sure? Very sure. Waakazaana shaaha egi? Egyo egi waaheza kungambira. Hey! Aha, banza ongambire, ka message waakareeba? Banza ocekingeho, banza ocekingeho, noomanya kucekinga? Check, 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 check. Eh, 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 eh. Cekinga. Kiza. Nikagira ngu enki? Emitwaro atano. Katakuhurira akaruuru toine matwengye. Ka nahurira omuntu ondiijo aho. Nahurira omuntu ondiijo aho n'oha? N'oha ogwe? N'oha okuri aha rubaju aho? N'omukyara wangye. N'omukyara wawe. Mbwenu otarindaho, tera star 238 star ishatu star ikumi hash oyegaite omu kazaano obwahati akarero nikagambwaho buri hamwe. Sunday. Hataija ngana. Kwonka obu angambira, ogwo mwishiki nka ndamureebireho, ndi omu minyeeto ya Katebe, obu naabaire ndi mukuru w'eminyeeto obwe, nka ndamureebireho ndeeba mukunda, ndeeba aine eshinya, aine dimples nungi nizo naabaire ninkunda nk'ezaawe ezi oine, hati nzimukundira. Ndeeba naayine na figa nungi, kwonka tugumizamu naaba tukunze omukore gye, nyowe nze ou ori. Hati ku yangambiire ati nanka, eh, omwishiki ka n'ogu naabaire naareebireho, nteire kuti hati ndeeba taaba musya. Hati ku tuhikayo, twamugyereka kumureeba, ku tuhikayo tugaaniira, n'omutima gwagyenda. Ore yaabonera. Ee, yaabonera, n'ogwe aka nyijuka buryo obu naamureeba turi omu minyeeto ahakuba akaba yampabizeho ndikuruga turikuruga omu minyeeto turuga Katebe, yampabya naamushendekyereza naatsiga omuhanda ogu owaitu, naatoora ogwabo naagyenda amushendekyereize. Omu makuru ag'eby'emizaano abazaani ba golf abarikwingana 112 nibo baayetaba omu mpaka za golf ezirikuhayanirwa omu za club ahabw'ekyanga ekya Bugwa-izooba ez'omurundi ogw'okubanza. Abazaani aba baruga omu club ina eza Bugwa-izooba ezirimu Kirembe, Tororo, Kabale na Mbarara kandi abatebeekanisa empaka ezi. Abazaani aba abaruga omu club ina za golf ez'ekyanga kya Bugwa-izooba bahika 112 abahayana omu mpaka ezi eziteirweho abakuru ba club za golf omu kyanga eki ahabw'okwenda kutunguura omuzaano ogu. Aba bayegaitwaho n'omuserukare mukuru Kano Samson Mande omuhagizi kandi omushagiki w'omuzaano ogu owaija ayebembeire abazaani okuruga omu club ya Kabale kandi nawe yaayekwatiramu akahayana. N'ahabw'ekyo ku nkuba nindeeba amagara gangye ndi omu evening y'amagara gangye, ntandika kwirira omuzaano ogu bakweta golf. Omuzaano ogwo gurimu okumpa exercise, gurimu okumbuganisa n'abantu banywani bangye ab'emyaka yaitu n'abato. Turiyo nitukitereeza, twineho what we are calling the Western Inter-Club Championship. Mbarara we are the first ones to host this. Egi championship egi neya ekwataine na with four clubs. Tugyetebeekanisiize kandi we hope we shall get very many players from different clubs kituyambe kuzaana gye omuzaano gwa golf kitureetereho unity and we are very ready. Ogu n'omurundi gw'okubanza empaka ezi zirikutebeekanisibwa kandi niziija kwetooroora ekyanga eki. Kandi Gabriel Woods ori kaputeni wa Mbarara Sports Club naagira ngu ekigyendererwa n'okutunguura omuzaano ogu omu kyanga kya Bugwa-izooba. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama. Tiimu ya Bon Consil Girls Isingiro yaarara etebeekanisiibwe okuriita n'eya URA Women Football Club omu mpaka za liigi y'abakazi eya kabiri eya Women Elite League. Omuzaano ogu niguzaanwa nyenkyakare aha kishaayi Kakyeka kandi aba Bon Consil baagira okutendekwa kutari kw'amaani aha kishaayi eky'okwetebeekanisiza omupiira ogu. Three, three, basatu, basatu. Three, three. Basatu, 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 basatu. Omupiira guri wansi. 20, 30, 70, 100. Abaana bali ready, bali fit, tutraininze ne holiday tewaliwo nga twetegekera matches eza Elite League. This is our first time okubeera mu Elite, naye our first game yali kwawe netugenda e Buhimba Hoima netujjayo 3 points. And we are so ready okubeera nga tujjawo era olunaku olw'enkya gemu yaffe eyokubiri okufuna obubonero obusatu. Abaana bange bali ready, tusikedde ku traininga. Ago nigo gagari amakuru gaitu agacencwire omwebazi ogwana gakusyo n'abani Mbabazi Charity na Lois Gava. Twenda kukwendeza okurara kurungi nyenshakare Sunday ekubereye ihorere. Otarga TV West. Nehinda. Nehinda. Nehinda, Nehinda. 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 Orwakabiri. Hati nkaitwe n'omushomesa takararagwa ahabw'okuba akukyari itwe abashomesa nitubaha amiirizi 6. Abaana bejumbire omu kuhinga kandi bateekemu n'amaani kuba okuhinga oku nitubonamu ebintu bingi kandi birungi ebiratuyambe. Hati nyowe nyegiremu nka skills, okuhinga, kwombera n'ebindi bingi. Amashomero amingi gari okwo giine amataka konka tigarikumanya itaka eri nyine narikoresa nta. Mbwenu ku wakuba noyenda kumanya ebirikukiraho iwe rebeka ngu puroguramu egi orwakabiri oru tiwaferwa ahabw'okuba nituza kuba nituba nitwega bingi ebikwatiraine aha kuhinga orutookye n'oku abaana barikuganyirwa omu kuhinga orutookye aha ishomero ryawe. Eshaaha zaba 3 z'ekiro na You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. Nehinda. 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 Omu puroguraamu egi obuhabuzi bw'omuzaire n'obwetagwa. Mushana Production. Bambi ebintu ebimwe bifu ebimwe timbihikaho bisiisikara emisiri nikyo kimwe. Kukigamba nkireeba. Okuteeka rugwaho kwara rugwaho kwoza mbwenu mbwenu shiko kuri ntayambirwe maawe ako kurya ngira ngu mbwenu mbwenu kuri ndahi. Mbwenu eko gitwiremu wenka? Eka ngituura hamwe nyenka ndyo.